Hiti chun hiche lai mun khu, tunin mi tamtah in, ama dan in igel uvin ahi. Bethlehem gan in alhen chu, Jesu Christa chu bongbuh neite, ahilouleh gan in neite chun, Jesu Christa chu keiho ahi ati thei em? Ati uvam? Ati lou u ahi. Ati theina diu lampi aumpon ahi. Tuna hiche lai mun alhen jeh a khu, evangelist nun jong, kei ahi atina ding lampi umlou ahi. Ahivangin aman, kei a kon ahi atin, thaneina jouse aman akituh in. Chun aman athutah in vai ahom in ahi. Hichu Pakai in adeipon ahi. Hiche nampi a dia Pathen thilgon ahi phat chun abul langa chun mipa lunggel thei man tamtah tah ana um u ahi. Amaho chun ana seiuvin ahi. Ahipoi, hiche hi nampi ahi jeh in, nangnin natoh ding tong hon inlang, hiche hi committee sem utin, kot lentah in hong utin, inam miten itile atahsan thei dem ti hi chepiu hite, tia hi ana sei uleh, athusei ana lahpeh pon ahi. Chuchun upa khat hin, ahipoi, evangelist nu, Pathen na natoh 100%. Ahinlah, midang advice nalah theilou hi phamo kasah lheh, atileh alunghang in ahi. Chuchun aman aseitan ahi. Kuki nam sunga kei ihil thei ding koimacha aumpoi, atin ahi. Hiche laitah chu ahitan ahi, ifel nau hi na, ifel nau hi. Koima kiletsahna ding umlou dan chu, thuphon masanga jong chun, amasa lai jong chun, kalhacha tum koima aumpoi. Hitobang chun upa lunggel thei ho tohgon chu ana chelha henlang hile tuna inam pumpi uvin, hiche Pakai Lhagao vin ichunguva thilgon anei hi ihet them soh kei diu ahitan. Hichan geiya iminset lou dingu ahi. Tuna evangelist nu jong, evangelist pa jong, hichan geiya hi minse hon lou ding ahi. Chule min thu ahin sei tenga, seisetna jat jat ahung tengle, chu hi ngailhah ji ding. Ihina lou ho vang chu khoh isah lou diu ahi. Ihinau phalou min ahin sei tengle, kisemthahna inei diu ahi. Hichu louva engkhenna inei uva le, iti chu bakun isei phat diu ham? Hia chu eiho ikikhol diu ahi. Eiho mihem ngen sin, koima alen jo kium lou, achungnung kium lou. Pathen in eimanchah kah bou imanchah ding ahin, eikhel a jong adang aman thei ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hia chu Pathen banga jong kigel lou ding ahi. Amani hi, evangelist teni hi Pathen in thuphon bula patna, lhagao gilou engse ho sumang ding le subei ding ahi. Thahatna apeh hon a, lhagao mei jong tamtah apeh bebe jing hon ahi. Ahivang amanin tuni geiya ivet le atha hon alhom e, alhadoh jing nalai hon ahi. Amani amopohsahna, amani thaneina apeh hi lhagao gilou ho chunga ahi chu. Mihem chunga ahipon ahi. Hia chu mihem chunga ilah jeh uva chu akeng isilpeh uva, phattheina ikithum u ahi. Phatthei ikibohsah u ahi. Ichan geiya phattheina chan tauvam? Hichu thil ngai jong ahipon ahi. Amani jong mihem ahi. Pathen na tongkhom dia Pathen in eitunoi bouvin ahi. Alen chom aneo chom kium lou ahi. Hijeh chun Pathen natoh kiti hi kiletsah hoitho, sum ngailut um tengle, Saul banga Pathen lhagao vin idalhah ji ti hi suhmil lou ding ahi. Hia chu Herod banga ilamkai khat chu lungin aneh louna dinga chu, eihon jong isuh loupi val lou ding ahi, ijabol val lou ding ahi. Hiche lai mun khu Pathen in atohgon, ahin toh chai tengle kichai dei tan ahi. Eiti adei poi. Chomkhat joule hung bei dei tan ahi. Hijeh chun kanam mite ho jong hethem utin, Pakai in ichung uva thilgon ipi nei ham ti joh khol u hitin. Kidemto jong habol tapoute. Koima achamkim, alhing jou akium poi. Hiche khu evangelist nu toh vetbeh tahih uvin. Thuphon akichai chai le, chulai mun khu adalhah dei tabouvin ahi. Vetbeh hih uvin, achom chom ei bouvin ahi. Amanin atoh ding, ana kitoh henlang lunglhaisel in, nampi kong tol in tol henlang hile, tuna hichan gei dinmun ilhun lou diu ahin, amanin jong agelkhel nom tah jeh in. Deibang asoh thei tapon, akiting den tan, tuni chan geiyin Pakai in ana toh ding hi, jungjal in atong thei pon ahi. Hijeh chun amani jong mihem ahi, oimo pou te. Ana toh hon jong kipapiu te. Masangin kao bol, thilha bol kiti ho hi. Doctor hon ajen thei lou jeh chun maibi, maiba komin ajon jiuvin ahi. Tunia amanin hichan gei ana toh a, maibi maiba jon louva, Jesu Christan adamsah hi kipa lou ham. Hiche tong dinga Pathen in tuni chan gei amani mopohna apeh hin. Ahinla tunin gelphah louvin keiho jong Pathen in hiche natoh khu hin piuvin, ihin tohsah uvin, in mun phalou ho jong isuhthengsah uvin, einodohsah uvin. Lhagao gilou engsa jong ithasah uvin. Hiche lai mun bouseh khu hithei lou tah jeh a chu keiho jong Pathen eitun u hin. Na in mun uva aboi um a doubt nanei u jongle hin seiuvin. In tamtah jong Pakai Jesu mina kisutheng ahitan ahi. Jou le nal seiya mi brainwash bol lou ding ahi. Hilanga nathusei jouseu chu, chulanga hi keihon kadoh uva le, atah ahi dan, ajou ahi dan, kahet chet chet u. Chujeh a keihon kanuiset jiu ahi. Ahivangin, khula miho hin kachung uva dipchatna, tijatna nei jiuvin ahi. Tuna ipi jeh a hiche thu kasei ham. Mi tamtah in, mi tamtah natilset jeh uva chu, ahilou lou a jou uva, keiho min in ngaisang kha diu. Keiho min in jot kha diu. Nada jeh uva, hichu Pathen chate lunggel ham. Mi tamtah in, evangelist nu jong, evangelist nu Hoinu jong, iti dan a hitobang lunggel anei ham. Iti dan a bolthu a hitia Pathen natoh ham. Ita hiti ham, kagincha poi. Katahsan poi. Tia mi tamtah in kachunga doubt anei jeh a, tuna hiche thu hi kasei theng ahi. Hiche langa thu kisei ho jong apetpet in keihon. Hilanga thusei hi adih am tah am ti chu keiho apetpet a Pathen in eihetsah u ahi. Chujeh a keihon ipi sei jongleu chun kanuisat ahi bou ahi. Kho kasah lou ahi. Ahivang mipi tamtah lungboi a. Kei jong hiti chan Pathen na kantoh a, Pathen thu kansei a, la kansa. Mi tamtah in ngaisang tah inei lai a. Tolta lhoh beh teitei din neigot uva. Ka umchan tho hepou nati uva. Ahilouleh lhagao gilou toh tong hepou nati uva. Mi natilset u chu bol tahih uvin. Keihon kakihet nauve. Atah kiti chu Pathen in nikhat lan kiphondoh sah thotho ding ahi. Jou kiti chun gam alet neilou ahi, sot lou ahi. Hia chu jou seisei a mi tilset talou ding ahi. Hichun tunia Pakai Jesu mina katem nauvin ahi. Kahinkhoa kahin chepi hijeh in, ken thuse kasei nom pon. Chun, hichan gei kahin sei jong hi kei dinga sang ahitan, hijongle kachunga thil hung ho hi. Min ihet them louna ho hi. Kasei chen nom jeh a hichan chu kahin sei ahin. Koima jong. Koima lunghanna dia kasei hipoi. Keima min, kei le mi min le thi them kana toh nau hi. Ihet khel jeh uva chun. Hiche thu hi kahin sei chen ahin, ana gel khel pou hitin. Pakai masanga thipbeh chan um utin, Pakai ngah hat jing utin. Chule lhagao thuphon manlu tah, loupi tah jong hi. Evangelist nu le evangelist pa bang gel pou tin, Pakai thilgon loupi tah hi. Iti chan um ding ham, achomna dingin tao u hitin. Athilgon kichai tengle laimun jong khu kichai dei tai, ti chu tunia kahin seidoh. Seikhel um le Pathen in eingaidam lang, isei kham le Pathen in boncha dingin phatthei bohpeh tauhen, kakipah e.